Kaya nagmaneho ti motorsiklo may pagrupa bodyguard ti may sa politiko iti Bangyadabran na tiliw. Gapo iti panagikot na ti balto. Detalye ni Bridget Mayo. Naibalo ti talupulo ket inem ti tawen na tricycle driver ani Oscar Gomez. Residente iti poblasyon Lapas Abra. Na kay megisuna dagiti kameng ti Provincial Public Safety Company. Gapo ti panagikot na ti paltog. Iti investigasyon, nagapo iti ili ti bukay ni Gomez idi rabii, tanapan na intulod ti misis na lugan iti tricycle. Idi agsubli, nagnaisuna iti Zone 7 Bangged. Ngem dito'y mete na pinagsardeng dagiti pulis anag checkpoint. Nadlaw dati aputan ti paltog iti bakrang na nakasukbit. Now nakita da ito ayan iti suspect nga ni Oscar Gomez nga da ti protruding hand grip of a firearm kuna tayo na plus line na sila awan da suna. Then it leads to his arrest. Nakumpiskar ken kuan ati kalibre 45 a paltog ken may sa magazine nga daan 7 a bala. Inimpound da pay laing tin maneho na motorsiklo. Awan ti maipakita a dokumento ti paltog ni Gomez. Basar pa iti pulisya, nagpabigbig ti sospek a bodyguard ti may sa politiko ngem sa andan nga innaganan. Limitado metlaing ti sungbat ni Gomez iti interview ti news team ken kuana ngem inadmitir na akukwan ti paltog. Kukwam manong? Kukwam. Sumango ti kaso a panaglabsing ti Republic Act 10591 wenno illegal possession of firearms ni Gomez. Bridget